Gotov? Ja bio tamo u Hazreku, dođe Hazrek, ja će u. A ide mi spođu. Čekaj, čekam. Ču se kruni, a behar miriše. U čašice pune šljivovice. Nalij pa da... Nigdje kraja nema, gdje usnija meze tjuke rema. Čiro se kod mene. Dosta bilo ove intonacije. Naprazno udariš. Još bi napisao, a znala sam na ostavu, znala sam da ona Dobro, dokle ti hoš njeno, dakle te baš je bilo. on Azra sapio sve on, pa sve potpuno on nalađe da Zana Velku izlaši za rođendan. Ja sad tu pomolio, ja vam primije. Rođba kada našla lika, ovako aj, on je strah. Ja sad nemoj da bi koristio prepas vrijeme. Ali ona je dobra, mogu im spati. Onako, on je moj žen, dok nije umro, on se pali. Ne znam na pjesmu. Priliku moram prijati, da što pisao sam, ona je više od 100 godina. Čovjek bez zlata, da nestane hašme. Ja sam počeo ti ne znaš, Jel imao 7-8 zlaka?